Cos'è? Það er eitt, það endir á setninginni, contains some useful method. Hvað segir það þér? Þeir eru í prófi og þetta er spurningin og þeir eru bara að svara. Það er eitt svar, 25% líkur. Það er betur enn í lottóinu, sko. Nei, hugmyndin var að þetta myndi stúta A og B. Useful methods, það er domain logic. Það má ekki A og B. Þannig að það var hýtt eftir. En það mappast næsli. Datamappirinn er mjög góður þegar það mappast ekki næsli. Þannig að þetta getur verið aktíður okkur. Ég minni það allavega. Sá þetta ekki? Þannig að ef við lesi textan, af hverju þessi setning hérna? N contains some useful methods. Það segir það að þetta er gateway-inar er ekkit með. Þetta er náttúrulega, kannski ég er svolítið ambiguous texti, en það er engin domain logic, það er það sem ég er að segja hann, sko. Það er domain logic hann eitthvað. Og það er gert svo útilokað þessar tvo hann. Og svo mann fast næsli, það er ætti að vera útilokað hinn, þannig að þetta getur verið aktivir eitthvað sem að lýsir þessu best. Heyrðu, þá ætlum ég að tala hans um Spring JDBC, sem er frábært, JDBC er Java Database Connectivity, en menn vilja að vissu ekki minna að sé Java. En það var til OTPC, svo kom Java heimurum með JDBC sem er tenging við Gang og Spring gerði sína útfærslu og inn í þessu er Data Source pakki, Core pakki, Object pakki og síðan Support pakki. Getur vel verið eitthvað sem breyst, eitthvað bæst við, en það eru skemmtilegir náungar hérna eins og JDBC template og fleiri sem eiga eftir að koma um sögur. Þannig að við ætlum að nota þessa pakka til að kynast þeim, en það er þar með ekki sagt að ég mæli með að við myndum alltaf að nota þetta. Ég myndi líka að skoða Hibernate sem valkost, en við ætlum að sjá hvernig þessi pattern virka og hvernig við getum útvarpað það í þessu módeli hér. Og síðan að, já, það er fullt af, það er bara mjög gott support í þessu. Ég er búin að taka þetta svona upp á lefið, en svona ætlum við að gera. Ég bý til skrá enn einn configuration fællin, enn einn XML fællin, eins og það voru ekki nógu margir fyrir. Kóðin hinn uppi, þannig er ég með resource, þetta er bara einhver database kóði, þannig er örgulega depreciator, XML bean factory er til dæmis ekki notuð lengur, þannig að þessi kóði er aðeins úrreltu, en það er einhver sambærilegu kóður, hérna kóði sem maður myndi gera. Punktinu þá, ég er að sækja þess að data XML, og ég ætla að sækja inn í hann datasource. Og það vilti að datasource er til hérna, datasource, sjáu þið, þannig að datasource, það er interface. Interface sem er með ógeðslega mikið af föllum, en þessi hérna, driver manager datasource sem fylgir með Spring, hann er búin að útfæra allt saman. Þannig að þetta er leiðin til að tengja við datasource. Ég býti þennan fæl hérna, og inn í honum eru fjögur atriði. Það er driver class name, sem er að segja það. Þetta er þessi JDBC, við erum bara komin um þetta bit, setjum þennan driver í class path, þá finnur hann þetta, og það er þessi driver hérna sem er kerfið. Sér er ég með url, það er þessi hér, það er þannig að JDBC, SQL server, þetta er einhver path sem að maður myndi aldrei geta útskýrt hvernig virka. En þannig er að þetta ávísa að vera HR nefn, þannig að þetta er vitlust, en portið er rétt 1433, þetta á að vera hrnefn.ru.is, við gefaðum þannig í dæmtefnum, síðan koma username password. Þetta er username mitt inn á database. Og allir eru að vera með database, ég er búin að búið til database fyrir alla, ég er búin að gefa einhver réttindinn á hann, username password, og ef það er einhver sem er ekki búin að fá að stíka um post þá þannig að láta mig vita, og ef það virkar heldur ekki þá þannig að láta mig vita, annars leysið þetta bara í dagatíman. Þannig að þetta er leiðin til þess að búa til tengingu við database. Hér er data XML sem inniheldur bögin sem skilgjörnir datasource og datasource klasinn hérna á bakvið. Og eins og þetta virkar, þá er driver manager datasource er klasi, til flókin klasi, eða skoða það,
En hann með fjóra settera. Eitt heitir set driver classname, annar heitir set url, svo set username og set password. Og það það sem að Spring gerir hérna, tekur þeim að klasa, newaran, setur þessi properties inn í klasan með því að keira þessi set. Þá ég komið með löglegan datasource sem ég get notað hvað sem í applikasjónum minni. Works like magic. Og svo ég með þennan hérna náttan, þessi JDBC set template. Og þetta svona separated interface dæmi. Þannig ég segi bara við JDBC set template, hér sérlagsskipun, kerðu hana og láttu mig vita þegar þú finnir eitthvað. Kannastu þetta? Og það akkurat það sem hann gerir. Þannig að hann kallar tilbaka fyrir hverja röð. Þannig að ég gerir sérlætskipuna og fyrir gerum rekordsetti í leiðin. Sjáum hérna. Ég být til, það getur vel verið að þessi gæði er hann, þessi gauði er hann að fara mítir af þessi rómakir, það getur vel verið að þessi útrunni með að fara inn eða eitthvað. Því að ég vett í vandræðan með hann að kóða í gæði þegar ég var að skoða það. Ég var ekki viss, þannig ég náði ekki að breyta þessum, en allavega, það einhver rómappir. Og hvað rómappir? Rómappir dæmi mapper designpattinu. Og hvað gerir mapper? Hann mappar eitthvað á milli. Og það sem hann mappar á milli recordsetið og því. Þannig að það sem ég gerir það, ég býtir rómappir. Og hann segir það, hann vil bara í báðum. Og hann segir það, ef ég fæ result set, inn, þá get ég hérna sótt inn í result setið hérna. Það bara eitt í þessu result setið, bara strengur og sæki ég hérna RS get string. Ef þetta var í til dæmis rómapper sem að myndi skila mér person þá myndi vera hana inn í þessu new person person og síðan bara rs. Get string name setur það inn í name field í person og svo sækir allar breytin af reproduksinu popularar person gaurinn. Þannig að það sem að við erum að gera hérna er að hirða á rekordsetinu og skila objectinu til baka. Þannig að þetta er bara eitt strengur sem er síðan. Þannig að þetta er að mappa milli rekordsetins og okkar object models. Ok, skil ég segja það. Bara, ég get búið sér klasa sem gerir þetta. En þannig að gerir ég hann bara anonymous. Þetta er anonymous klasi. Ég bara newan hérna gefa hann nafn. Hann tekur string, ekki user eða eitthvað neins, bara string. Hann heitir RM og ég hann er bara búinn til hérna new og svo bara yfirskrifa ég map fallið í honum. Útfæri sem map. Ég held að hann sé bara, þetta sé bara interface sem að hefur enga útfærslu og er bara með macro. Og ég kem með þessu útfærslu í þessu hérna anonymous class declaration. Ég get búið til nýja klassa þar aðeins og mikið. Þegar ég búin að búið þetta til, þá get ég gert svona. New JDBC template og sendi inn datasource. Datasource fer inn í allt. Hann bara til, fer inn í allt. Svo segi ég við þennan tpl eins og hann heitir. Taktu nú þessa select skipun hana, select from contents. Og hér er rómappirinn sem að þú átt að, sem að, þetta er callback handlerinn. Hérna er rómappirinn sem þú átt að tala við þegar þú finnir eina röð. Og síðan fæ ég þannig bara collection tilbaka. Og það sem að Jörgis teflend er að gera með því að kalla á mig hérna ef það er 100 steng, ég er að kalla á 100 steng er að varpa á milli rekordsetsins og skila hann bara objectinu eða þannig collection af string og svo get ég prenta þessa strengi út þannig þetta er leiðin til að gera selenskip og ástæðan fyrir að mér finnst þetta það er örgla til einfaldari leiðir en þannig er ég búin að koma með fullt af munstrum hann inn. Þetta er callback handler, separated interface dæmi og nota hana dependency injection líka. Þetta er dependency injection. Þessi JDBC template, hann fær row map interface. Hann fær row map interface, þetta er deck hvað er, en ég útfæri síðan row map interface með mín skrin. Þetta er það sem gerir hlutbundna forritun svona æðislega. Það er þetta að gera svona kóða. Nota geniska klasa og síðan útfara eitthvað sem að þeir kalla. Þannig að þegar við keiri hérna koma að fæ ég hérna, þetta er eitthvað gramalt hérna, að hérna, ég las líka daginn að það eru hákallar einhvers dröndum sem eru búin að senda sendir á það, þá senda þeir tweet þegar þeir koma of nálagt. Það er hérna kannski praktíska leiðin í þessu. Allá hana, þessi hérna rómabeg, það er sem sagt,
það sem sagt hérna ég held að við notum bara rómappir í Danmarkinu. Þetta interface, rómappir hann nákvæmlega svona map row resource svona og customer exception. Og þetta bara callback handlerinn. Þetta það sem ég útfæri til að segja JDBC template eða hinum frá hvað á að gera við það að mappa á milli. Hann kallar að mappirinn mappirinn kann að mappa einni ró yfir í object. Okay, síðan ætla ég að hérna aðeins flóknara hérna. Hér þá komið content. Og hér þá map row fallið fyrir content, þá myndi ég gera svona. Ég bara new a content, segi síðan með result setið, þannig að þetta heitir result set, ekki record set, þetta record set. RS get int fyrir fíld nummer 1, ég get líka sagt ID, bara í gæslefn, ID. Bara strengin ID inni og svo strengin tæri. En ég veit rauðina, það kannski betra að hafa nöfnin ef ég skyldi bæta við fíldi. En náttúrulega, svona virkar þetta. Þá bara sæki og þetta mjög einfalt. Sjáum við það, ég sæki date og hann magically sér enná. Ekki halda það að þetta sé frítt, þetta er eitthvað að búa krukkið í þess að það bakvið. Þegar það fyrir nokkrum árum þá var þetta hérna bara sér fall til þess að möndla strengið og sem betur fyrir þetta bara fall og ég get bara sagt date loksins, get date og ég fæ bara eðlilega að skapa jafadagsinni. Svona bara virkar þetta, þetta eru típurnar sem maður notar í og það er mjög vilt ekki meira og svo er ég meiri dæmi ég bara, ég get njúa þannig ég get búið til content rómappir sem bara erfir rómappir útfærir þetta fall og sent hann inn hérna og þá safnar hann bara saman einhver og svo get ég farið í það ég get spurt, þess að ég get safna saman inn í þennan með sér, eða svo get ég notað svona iterator á þennan lista og farið síðan í gegnum hann og prenta út þannig að vinsa leiði til þess að gera því að við erum komin núna með hlutbundna aðferðafræði í þessu öllu saman og það eru síðan ok, þetta gett, ég að sækja dót og svona ætlum við að nota það í verkefninu og hérna nota þess að róma fyrir hér til þessi insert og þegar bætið svona kontenti við dálfins þá er nokkur áttir hérna sem verður mjög áhuga þannig klasi sem heitir simple JDBC insert þannig að reynd klasi til insert ok, við getum náttúrulega bara execute að insert fall bara bynd í database og nota eitthvað genus fyrir en hérna erum við búin að búti klasa, það er ákveðið að nota þetta sem dæmi ég být til breytuna insert content sem að er af taginu simple JDBC insert og svo sendi ég datasource með ég er alltaf með allir sér database sem er með datasource þegar við notum factory sem injectar þessu inn síðan koma tveir hérna tvö andri hérna við table name contents og ég bara segja, heyrðu, þú tala um fallina contents og using generated key column and þá er það vegna þess að ég er búin að skilgreina í databasenum að ID sé auto-generated þannig ég ætla ekki að setja ID inn ég ætla ekki að búa til ID 1 og ID 2 og ID 3 databasen sé þetta þegar að fyrsta verðan kemur þá bara er hún nummer 1 og það næsta kannski að kemur þá er hún bara nummer 2 og mér alveg saman um það en ég þarf að fá þetta ID tilbaka sem þetta að referra í það skrifa þetta er mjög algengt menn nota databasen til að gefa þessi ID að mér setja að byrja á einhvern stöðum inkrementa sig á einhvern ákveð mikið eitthvað svona þannig að hér er tenging ID sem býr til map takk ég því vegna þess að þessi blessaði klasa þeirna hann tekur parametra sem næsti hana create and return key að fullt af þessum fulltipanna create, execute, fullt af þessu dótið hann inni en alltaf þessi hérna, hann tekur einn parametra sjá hvað þetta gerist þannig að ég þarf að búi til map sem ég ger bara hasma með 5 og seti inn í hasmapi hérna þessa 5 atri og hann keirir þetta og svo kemta ég á fallið int value tilbaka til að fá ID nýja ID ég set ekki ID hann inn hann eftir bara einsam svolítið mokstur, takk ég til því hugsa ykkur ef að við getum sagt bara við Hibernate til við Hibernate, hérna er content aflan nei, content objectið viltu vera svo vegna að seifa þessu og hann sér restina, finnur bara út bíti töflum ef hann ekki til og... þannig að það er hinn hliðin á þessu en mér langar að halda okkur mér aðeins við þetta lengur þá kemur röf dataframework nú kemur náttúrulega útgáð 2 það er svo major new release hérna og það er hér er, tökum þetta dæmi, hérna er tablet content, þau megi skila database skimur og svona, þá talaðu við það þá gett þú veit að hann bara keyra bara kasta þess inn í eitthvað tól og keyra
Allá, hér create table contents og hann með ID sem int og það af identity, einnig. Þetta því auto-incrementir í einum auto-incrementir með, þetta primary key og þetta not-null. Svo kemur bara típist hérna var kjá linkur þar að vera unique, þannig að við séð sama linkin inn til þá kemur sprengja. Spring, þá kemur exception, svo kemur description, það text, það því að það ekki eitthvað á. Og svo kemur update. Ég held, já, date time. Ég held að það sé betra á timestamp, ég þarf að teka því. Vanlega timestamp verið virka betra, en þetta held ég virki líka. Allan í þessu dæmi. Og svo kemur eitthvað vartjár hana, þarna author. Þannig að þetta bara nákvæmlega sem við höfum kynst hingað til í þessum dæmatíminu þar sem við erum ofnandi þetta contents dæmi. Og þá býið til svona gateway. Ég ákvað að hafa þá nafnaregli þessu, því getið haft ykkar, að vera með content data gateway, sem þá interfaceið, og svo ég bara content data, sem bara database útfærsla. Af því að við ætlum að hafa interfaceið for the time being alltaf. En ég bendi á að kannski er það óþarfi ef þetta svona tengt allt inn í kóðan og það enginn að nota interface sérstaklega, það alltaf sami klasin á bak við interface þá kannski óþarfi. En alltaf, ég býtur svona content data gateway sem með add og get contents og svo útfærslan hennar. Og ég lítið að þetta sem data transfer object, þó að þetta gæti verið bara venjulegt object í kerfum mínu. Nú þá býð ég til einhverja kallar, ég býð til einhverja support fyrir þetta. Og ég nota þetta sem hérna þessa factory þessa hérna fylgi þessa gáttir sem það sem ég ætla að nota sem býr til data access factory. Ég man ekki hvort hún heiti access factory í kóðanum en það að vera factory. Og það sem þessi gerir, það sérum að loada data XML og skila þær gátt. Það eins sem að gerir. Hleður data XML, finnur data svo sem tengist í databasein, skilar þér gátt. Hann framleiðir gátt þessi gæði. En áður en að hann skýrar þér gáttinni, þá setur hann database data source tenginguna inn í klassaðin. Þannig að þú fór allskapaða gátt sem er með þegar með tengingu í database. Með data source innbyggðan. Af því að við notum nefnilega að leiðir subtype, sjáum það þetta. Hérna, komdu nú með þetta eina data XML hérna, svo getur bara framleiðt hérna data access. Hérna, þetta er gátti hérna, nafnarugl hérna hjá mér, ég fór ekki nú vel í þetta, ekki að sé það núna. Hérna, hann hérna hérna klasið eitthvað annað, hann hérna bara data hérna. Já, þetta er bara eitthvað í fælinni. Allá, þetta er hugmyndi. Og þetta er sem sagt data XML sem við sáum á hann, hann er villið svo á hann. Kemur réttur í dæmatímanum. En hér er þá gátti hérna. Content data. Þetta er neðst. Og datasonsinn, það er þessi hérna klasi sem að Spring býti til, ég held að sé reyndar í Java. Þetta sé reyndar í Java bara hérna, interface get connection sem er útfærið hér. Og þetta hérna er Java, fjóra hérna hægra megin á myndinni. Og vinstra megin á myndinni er það sem að Spring býti. Spring er sérst með, sjá við þessa fjóra breytur hérna, sem að populærast þannig inn. Og sérst að það sem frameworki gerir, rauð frameworki, er að hlaða inn datasonsinn og bara skila gáttum. Þá er þetta það sem við gerum, við erum með data access hérna og root data svo erum við með hann skilar data source og svo er þannig að hann er að nota spring þessi hérna. Þannig að þetta er framework, þannig að nú koma nýjir klassar data access eða ég hugsa hann heiti data gateway hérna. Kemur bara ljóms, það er alltaf hann að interface hérna sem að geymir get og set á datasource og svo er útfærsla hérna á þessu. Þetta er layer supertab, einu sinni enn kemur layer supertab. Sjá hvað er upplöðum mönstum. Og hér er það flæðið. Þannig er content service data, það er útfæstu klassin sem að útfærir interfaceið og hér er faktorían og hún er að geymi datasonsinn og setur sér datasonsinn og sjá hvað það gerist. Hérna er, já, þessi hérna, kassi upp í hérna fyrir ekki, þetta er servicein. Þetta er servicein sem að er að nota dótið. Og service klassin segir, þetta er sér domainlegin hérna efst. Domain layerin er og hann býr til faktoríuna hana, segir komdu nú með hennar data XML og síðan segir hann komdu með content gateway og svo gerir hann eitthvað við það. Það sem faktoríun gerir er að fara hérna og segir komið nú með data XML, það sækja það. Sækir data XML, býr til data source og síðan fer hann og býr til útfærsluklassa. Þriðja er magicið
setur datasonu sinni inn og skilar þessu. Og þá user data, hérna, það getur user data næst til vinstri, hann með komin með datasonu sinni. Af því að hann erfði hann einhvern kvasa sem hefur þetta, hann þessi fall eru einmitt í því sem hann erfði. Þannig að svona setjum við upp. Þannig að root data, hann með datasonsvirtnina og svo erfum við þennan hérna. Interface okkar erfir hérna að ég væri með til þess user data gateway sem fyrir userin. Þá býr til interface user data gateway sem að erfir interface data access eða data gateway, hvað hann kallaðist. Og svo user data, hann erfir útfærslu kvasan. Þannig hérna. Og fær frítt þetta data source. Þannig að þetta interfaceið og þetta útfærslu klassi. Og ef við höldum áfram með dæmið okkar, þá myndi þetta vera svona, ég být til bara hérna content data gateway sem að interface extendar annað interface sem heitir root data access og þar sett og gett á þennan data source. Og síðan býi til útfærslu klassan, hann erfir root data og útfærir þetta gateway. Það þýð það hann að bæta við add og öllum sem fallur. Þetta útfærslan á add. Þetta útfærslan á get contents. Og svo notarum við þetta svona í service layernum eða domain layernum eða hvað hann er. Þá hann að sækja factoryina og síðan hann komið með gateway þá getið sagt bara hérna. Þetta það sem web layerin notar. Nú vantar að bæta þessu við, ég þarf að sækja þessu hérna. Það búið að gera þetta millist ekki hérna milli. Þá getum við haft domain í okkar þarna. Ok, þannig að við notum þetta svona. Svo ég með þetta bara í app. XML, þannig að þessi, við vorum að hugsa þetta sko hverju lagi fyrir sig erum við með ákveðna config, database leinum með data XML, app leinum með domain leinum með app XML og þetta það sem ég fæði þá sett inn í töflunum þannig að í dæmatímanum þá ætti þetta að vera í lokin þá ætti að vera hérna nýjar fréttir um það sem er að gera, þetta eru gamla fréttir Hérðu, ok, dæmatíminn fer í það á miðgudaginn að gera þetta dæmi búa til þess að database kosa, kynnast þessum munstrum, það er aðlættrið og fá databasin fá hérna þennan process til þess að popular database með þessu og það notum við síðan í verkefni fjögur öll gögnun okkar sem farið um databasin player og game og hvað það heitir það er allt gert svona ok, hrnem.ru ég þarf að uppfæra að glæða þetta sem voru hérna undan afsækja það en svona þetta ég búin að senda ykkur þetta eins og ég var að tala þannig að þegar ég hafa í getur prófað þess að database að farið inn á þetta